Hola, ¿qué tal mis amigos? Bienvenidos una vez más a un nuevo video. Hoy en esta ocasión vamos a arreglar el techo de una camioneta. La camioneta es una Honda Pilot 2006 EXL. Como pueden ver, esta es la troca de la cual vamos a arreglar el techo. Como ustedes ya saben, o los que han visto mis videos, nos dedicamos a arreglar carros chocados. Y en esta ocasión le toca a esta Honda. El motivo por el cual vamos a arreglar el techo es porque le explotó la bolsa cortinera y se rompió. Y pues ahora vamos a arreglarlo. Pues como ustedes pueden ver, ya pudimos remover el techo. Está completamente desarmada. Esa es una de las partes más difíciles del trabajo, la verdad. Desarmar todo eso y poder remover el techo. Acá no hemos reemplazado la bolsa, pero la vamos a reemplazar, nada más que la consigamos. Y por ahora vamos a arreglar el techo. Ya lo tenemos acá. Esta es lo que vamos a hacer el día de hoy. Como pueden ver, aquí están las partes donde se rompió. Ya lo arreglamos. Esta otra parte también tuvo daño, se rompió, pero ahorita lo que queda, vamos a raspar un poquito, a lijar, y después vamos a quitar toda esta esponja. Tiene que quedar como acá. Esta es la primera vez que yo hago un cielo o un techo así de grande. Nunca he hecho uno así de grande. Vamos a ver cómo nos queda, porque entre más grande es más complicado, la verdad. Pues sin decirles más, los dejo con el video. Y antes de empezar el video, no olviden comentar, darle like, suscríbanse al canal, para apóyenlo, para seguir haciendo más videos, seguir creciendo en esta comunidad que es tan difícil, que es el YouTube. Pues más que nada, vamos a darle hoy.
así es como quedó el techo de la Honda Pilot. Ya pusimos todo, ya armamos todo para atrás. Poner este plástico. Pues así es como quedó, mi gente. Pues así es como finalizamos este video, mi gente. Fue el trabajo de hoy. Acabamos de terminar. Pues no olviden suscribirse y comentar los videos, denle like. Si les gusta, sigan apoyando. Apoyen el canal para seguir adelante con los videos. Pues ahí nos seguimos viendo, mi gente.